Di sebuah desa terpencil, hiduplah seorang gadis kecil yang bernama Maya. Seorang gadis kecil yatim piatu yang tinggal bersama bibinya yang kejam. Setiap hari, Maya harus bekerja keras tanpa henti. Dan meski sering diperlakukan buruk, dia selalu sabar dan tetap baik hati. Suatu hari di hutan, Maya menemukan seekor burung kecil yang terluka. Dia merawatnya dengan penuh kasih hingga burung itu sembuh. Ternyata, burung itu adalah burung ajaib. Sebagai tanda terima kasih, burung itu membawa Maya ke sebuah tempat yang indah, di mana Maya bertemu seorang penyihir baik yang memberinya kehidupan baru. Di tempat itu, Maya hidup bahagia selamanya, jauh dari penderitaan yang dulu ia alami.